Aduh, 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 papi girlfriend bubalé angko, aduh. Harap beres bayi nama loy, susah nanoi. Ayoy, ayoy, magang baru dag zia gitu. Osok bogal pernah magang udah barat rebdung. Aduh deh, dalai be dag kena magang kelai cuci kelai bogon. Ami be dag kena magang kau rau pesklea posai nai nengla. Ayo, thay nan capcin. Ayo, mata magang kelai dang nane deh kau cemendeng. Halang, ang hospital thang apa sana nengla. Kau lai angnya, kau lai sana nengla. Ayo, masa bogon. Aduh, ucini bahalang. Aduh, angni harap-harap gutras saja baik mak. Iya, sur lo, sur. Gulila paling mencari sur dia. Foto kono kep misalnya mencari. Oi, jir kona cara. Jir kona dengan keminin sepedina. Foto kep nangan de pantau. Kep nang apa tuh? Nang pajaman bikin jalan lo. Girlfriend je bujana thangbai. Ini betana lay bal. Cikang bai ucini akan. Oi, guma kopri. Aina kau lele. Aina kau naik ni nang. Aina kau naik nang shanti menai nong adi ni. Aina ni apa bisa sing gini. Salah ya, sana cakap lah kayak itu. Hentir kalau kayak kongsi bukan mentung salah. Kijana ya, sampai salah. Suah kah. Angku kental apa sih sidi sana cakap girlfriend lah temen tu. Mentung. Aduh bisa panang menung. Ang experience holder ha. Ang kacau tayo. Kau benang ang ni help layan ni. Girlfriend berkau seko jangi ni ni. Gauni pergi seko jangi. Ang ada yang ni girlfriend berkau ang na dong kayu mella. Ayo, nung lay pantau lay cikang lay angku. Cikang ro. Cikang dosa musa lah bang nai. Girlfriend je bujana mabri menai. Sima dong lah. Kali neng angku. Ang sase lab guru experience holder. Satam sabroi sikla. Mabri 1 kilo ge mab basa adjust खालामनांगौ. आंनाव सोंनांगौ नोंसोरो आं मिथिगौ बेफोरखौ. नोंखौ बिमा बायदि सिख्लाफोरखौ निजेनि आखाइ मुथियाव लानो हायो. बोरमा फान्था सारा थुइ दानिया थुइ लिबि लेखायग्रा साबोला आंखौ सिख्लाफोरनि बाथ्रा जेबो खोन्थाया सिरि जाखोमाना थानो नागिरोमोन. मोनदोसोला पापिस्ट'. ओइ मोसौ बिन्दा बारा लाब गुजाना देखायनाङा. नोंबो मालाबा जोख्लाय जासिगोन आंखौ बखिबाय थानाया. ओइ जागारना साला आं उथिनोनो हाला माथो. आइलाय सासेबाय आंखौ हस्पिटालाव लांदोलाय. गिसोबाय आं गार्लफ्रेन्डजों बुजाना. आं खरासो जाना थालाथ'. आयो मोखांफोरानो दुलुनजोब्बाय सौजाना सैमा दंलिजों. सालिया आखायाबो हौवा जाथिफा गिदिर हारा गोजा हौवालासो मानसियानो. ओइ गुमा थांनाय आयनाखौ नायग्रोनि मा जाखो आंनि मोखांनि अबस्थाया. हाट सम गैयाना आंहा आयना सायना नागिरबाय थानो. बेदिनो सासे गोदान नांलायबाय आंहा. जाया सम गैया आंहा. दासो आंनि हेल्प नांगौ जादों. ओइ बालनि लोदा बारासो देखायनाङालै नै नोंनि भिडिअ'आ दङ आंनाव नै दाख्लैनि हरनि भिडिअ'आ हरनोसै आं सिख्लाफोरनो फेसबुकआव होनोसैलाय आं बालनि. ओइ फालौ गोरान साला ओरैनो बुजियालै नों गार्लफ्रेन्डजों माथो होनबा लेक्सार मारिबाय थादो दे. आयनाबो लाबोना होआ हस्पिटालावबो लाङा अमा बुन्दा साला. हिनजाव बुन्दा मारलै नोङो हिनजाव बुन्दा मार साला बुजानानैबो आयनाखौनो बावनो हायाखै दासिमबो बुन्दा साला. ओइ फेसबुकआव होमारनोसैलाय आं आपल'ड नै साला. र' जारलासोलै नोंजोंबो. थौ अबे हस्पिटालाव लांनांगौ. दानियालाय माथो गुमा खफ्रि जारला फेसबुक आपल'ड होनबानो गियो साला गुमा खफ्रि.